Laso video along nanglitum aphan nangkethan ponji labangke Orunodoi a-form kosonsi ka-fill up nangjima laso aphuthak si nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lapen laso form konatsi longjima lapen kosonsi fill up po, konatsi submit nangjima laso aphuthak sitame nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon ikpo. Lason son update nanglitum kelongverji aphan laso YouTube channel labangke nanglitum subscribe iknon lapen adunghet bell arjan sitame nanglitum thek pon long ikji, halaso adim sitame nanglitum ber pon ikdetnon. Lapen nanglitum comment along tok iknon konat a-area nanglitum area laso Orunodoi a-form labangke nanglitum long ikloma longlelang ma lapen fill up dun longloma longlema nanglitum comment along sitame pi iknon. Tangte non pathek pen lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Tangte non pathek pen lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Finally non abangke Orunodoi 3.0 laso form abangke nangle iklo. Labangke kadokave ta chinipo lapen area area along sitame penang an abangphu abangpi tame ka-fill up dun atum sitame do tahai po. Lapen laso form nanglitum la non screen along kethek pon long a-form labangso form labangke neli along kedo labangke Assamese pen ketok abang sitame laso a-form labangke English pen Assamese sitame do, English pen ketok abang kado sitame neli non kelongdun abang labang Assamese pensi ketoklo, mate Okhom alam pen sita ketok pon. Lapen diya iktha neli Assamese abang neli la-an nangthekthedet amatsi dak kelang ketok abang neli la-an thekthe. Lapen nanglitum la screen along thek pon long ikji, Assamese kethe atum nanglitum pore iknon. Lapen ka-fill up nangji labangke a-process English pen ateng pulote dak abangke komat abangpi si Orunodoi ka-apply dunjima labangso abangpi amen si laso adim abang fill up nangpo. Lapen puthot la number 2 along labangke dak ration card a-number fill up nangpo. Ration card a-number fill up ikdet pen dak dothulang. Lapen lason thakthak dak district kalilo, polling station, lapen partner number, lapen lason thakthak dak arong number, arong amen, lason dak tokdun nangpo, lapen mobile number haihui dak fill up nangpo, mobile hai a-number haihui fill up ikdet pen aphi dak nanglitum laso adim signature kalite nanglitum la tip nanglitum berdun ik nangpo, lapen documents kipidun nangji labangke nanglitum Aadhaar card pidun nangpo, lapen Aadhaar card le pidun an choklo, kaprek a-documents abang nangnelo. Lasi nanglitum laso dak ka-fill up labangke neli nangkethan pon thu voiphitpo, ako nanglitum dak amen fill up dun nangpo, lapen ration card a-number, lason thakthak si dak arong amen, lapen nanglitum area, pin code, lason dak fill up nangpo, mobile number, lapen nanglitum la polling station konat ma laso amen sitame dak fill up dun nangpo, lapen nanglitum dak sign abangke pidun ik nangpo. Lasi laso form konat nanglitum longloma longlelang ma lapen fill up dunloma fill up lema la nanglitum laso video comment along nanglitum tok iknon. Koloso adim si kelema lelema lapen laso form konatsi nanglitum kelongjima pulotangte nanglitum block kali pulote nanglitum panchayat kali pulote la nanglitum theklongji la worker, party worker alanglitum alongsi laso form abangke long ikpo. Lapen form le nangron rip sitame alanglitum vangpo, arong rong vangpo, lapen alanglitum si dak pen fill up ponpo, pon ikpo, jo lasonlo. Lapen puthot ka-fill up nangji dak dothulang labangke isi first form lo labangke dak form 1 lo, lapen dothulang form 2, form 2 labangke neli along non a-form ave nangpaklang ponji sita form 2 along abangke Orunodoi aphuthak kali. Hala dak family earning details nanglitum tokdun nangji, lapen ako form 3 dothulang, form 3 abang laso update sitame neli laso video along nanglitum aphan nangvanpi thu ikpo. Lasi nanglitum laso video ko-an ma share un share iknon, Karbi Anglong arat sitame palang iknang lapen pachini iknang, lapen laso form nanglitum fill up dundet pen Orunodoi longlokji pu abang la neli ahin pen abang 100% labangke neli nangpudun thekthe, sitame nanglitum jongsi fill up dunji pulote nanglitum fill up dun ik tame, lapen longvekji pu abang neli sitame puthekthe, lapen longledetji pu sitame neli ahin pen sitame puthekthe. Labangke angsong kedo atum si chini ikpo, angsong pu sitame kethe keding atum si chini ikpo. Labangke lasi nanglitum fill up dunji te fill up dun iknon, lapen fill up le pulote nanglitum jongsi ning biri pulote labang nanglitum fill up dunde sitame chok ikji. Lasi pini laso information nanglitum aphan nangkevanpi abang la-anchot lo, lasi dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.